Bang. Bentar. Iya, ah, rumahnya. Ya, Bang, stop, stop, stop. Lah, apa? Tuh kan? Ada apa? Eh bang, sundeng kacang tanah dan mengkudu kukus terasi. Ini abang randang rendeng pada mau kemana? Lewat sini bang, kudu permisi. Waduh, kudu permisi bang. Bang, daun mengkudu bungkus terasi bikin urat bang si dalam pepaya. Iya. Kalau benar emang saya nyampe sini kudu permisi, baiknya abang jawab dulu salam dari saya. Bang, jawab salam hukumnya wajib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selimpang seliwar. Eh bang, ambil donat bungkus lampe. Siapa itu di luar? Lah ini nganter bocah sunat daripada sampai. Oh, jadi rombongan nganter-nganter sunat ke Nah rumah. iya. Alhamdulillah. Bang, kalau ambil donat bungkus lampe, aurin kemiri di atas tampah. Iya. Abang kata kemarin nganterin pengantin sunat baru-baru sampai. Iya. Emang kemarin lantaran apa? Kayak ditanya, kasih tahu nggak tau? Bang, Aurin diri di atas sampah makan nasi uduknya bang di rumah Bang Mina. Iya. Kalau abang tanya eh kembar lantaran apa? Lah ini nganter bocah nganten sunat mau duduk di pelaminan. Syukur kalau begitu bang. Syukur bagaimana? Ya, makan nasi uduk di rumah Bang Mina. Iya. Bikin ketupat di Haji Ipin. Lah enak. Abang kata nganter sunat duduk di pelaminan. Betul. Ketupat udah kita siapin. Alhamdulillah. Syukur kalau begitu bang. Kalau abang bilang makan tupat di rumah Haji Ipin, Iya. makan satenya agak tiga tusuk. Kita amat. Ya, kalau emang abang tempat udah disiapin, boleh nih rombongan ada masuk. Eh, ntar dulu. Lah kenapa? Galak banget. Bang, kalau makan sate harga tiga tusuk, ambil daging buang uratnya. Kalau abang mesti rombongan pada mau masuk, penuhin dulu persyaratannya. Oh, ada syaratnya? Nggak ada. Udah kayak ngelamar Gojek aja ada syaratnya. Itu lah ribet. Tunjukin. Bang, kalau begitu ambil paku di para-para, tepuk tangan nyaring bunyinya. Saya lihat abang kemarin gua juara. Lihat dulu tanda tangan. Oh, jadi abang pengen lihat bekerja tetamu? Iya. Eh bang, bukan minta-minta bawa kaleng salah jalan nyemplung ke sumur. Saya minta abang jangan pada mulai ntar nyesel sumur umur. Bang, ambil pisang jangan disedep, kalau disedep nih belumutan. Abang keluarin mainan abang yang rada antep, bikin gua biar rada belumutan. Oh, begitu? Siapa yang manggil? Lo bikin keget. Ntar gue beliin es bongkong lo. Jadi abang pindah jalan tangan saya? Iya. Iya. Ebang tukang ngamen nggak? Ebang tukang minta-minta bawa kaleng. Salah jalan di sumur. Gua minta lu jabar meneng, ntar lu nyesel sumur umur. Dari lu. Kalian untuk kemudian. Oh, oh. Nah, dong. Cukup bang. Cukup. Kan abang jadi guru. Mau bayar pajak. Tuh, bagaimana bang? Mundur udah gantian. Datang aja, lu juga mau dikeker sama kamera. Jagoan saya udah maju. Abang punya nggak model begini? Buset, sekandutan. Sekandutan. Lah itu jawara. Cukup. Ah, rapi banget. Punya kakak? Eh bang, paling enak sih sayur kara, ini enak lagi sih bawang ente. Bukan abang doang yang boleh juara, saya juga kemarin bikin nyiapin centeng. Tunjukin. Sama. Ya, kecil amat. Bang, paling enak ubi rokok kan ada pulakan. Hmm. Gua juga punya yang namanya jurus. Nah, gua juga punya yang namanya jurus. Lu lihat gua punya kekuatan. Tuh. Tunjukin. Sudah siapa ini? Ada yang masih. Oprak. Tuh, awas. Buka. Bang, Cukup. Cukup. Iya, kalian mau nambah? Dan banyak-banyak pada nyampe. Bang, bagaimana nih bang? Saya udah ngeluarin jawara, abang udah mau duduk senteng. Boleh dong bang, ada masuk. Bentar dulu bang. Bentar dulu bagaimana? Apa abang apa ya? Karena masuk urusan gua. Lah emang ada syarat lagi? Eh, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nah. Kalau emang lu bersuka pada mau masuk, di rupin dulu palang pintunya. Oh jadi belum mau palang pintu? Iya. Jangan kan palang pintu, palang kereta. Dulu kan? Gua tungguin. Enak aja lu. Lu main mati lu. Ya kamu. Jangan dobrak. Maju. Bang, bang, bang. Belakang kubu-kubu. Apa ya, Bang? Jadi satu. Iya bang. Ngobrol. Nih bang, gua kasih tahu buat lu bang. Tang-tang kulintang di atas langit. Mantap. Masih berbintang. Lu kalau ngomong jangan suka nantang. Ntar gua tendang, jatuh telentang. Buset, galak juga lu bang. Eh bang, jalan-jalan ke tepi muara, lihat hansip pakai baju loreng. Mantap. Eh gua lihat kayak gaya lu kayak gejawara. Tadi malam jualan nasi goreng. Ini jangan buka apa dia udah jalan kok nasi goreng belum cilok. Oh, Banyak ngomong lu. Empat nih. Ya gua. Tunggu, kamu ambil tadi ya? Tembakin. Nah, juga lu sama gua. Awas. Udah bang, hati-hati bang. Buset dah. Eh, ini bocah besok ulang tahun. Lu main terus aja. Tahu ulang Lu tahun. besok ulang tahun apa ini sih? Tahu ulang tahun gua aja. Ya bukan, udah ngulung-ngulung. Jago abang kalah. Nah, Mending abang pulang ntar ini omongan. 3 karung, tenang. Masuk. Lu Eh bang, gua nggak terima bang, abang gua lu anuin bang. Kan lu lawan gua. Oh, gua lawan lu lagi. Iya bang. Buset deh. Pegangin gua gua. Buset deh. Pegangin, pegangin gua. Eh bang, gua punya pantun buat lu bang. Kasih Gua tahu. lihat baju lu hitam, celana lu hitam. Gua pengen tahu siapa namanya. Lantaran abang sejago berantem, saya pengen lihat sampai mana kemampuannya. Lah, lu nggak tahu emang kemampuan gua. Kagak tahu. Buset deh. Eh bang, celana lu hitam, baju lu hitam. Lah emang Kepala pusing, tempelin koyo. maksudnya? Berantem yuk. Banyak banyak ngasih pendek. Bang, cet, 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 nah. Et, Gugurin. et, ah. Bagus lu. Ah. Ah, bang, ya dia mau sunat ini besok. Lu apa sih? Udah tawuran, lu gimana sih? Ah, kita kagak lawan, Bang. Eh bang, dia jago banget bang. Eh, bang, ada lagi? Nggak ada. Tunjukin. Ya, ini jawara kecil emang ini. Terakhir nih bang, kalau kata emang ini menang, abang pulang lagi. Waduh, Lah, emang? Lu kudu bagi rokok alis itu. Rokok apaan tuh bang? Jangan kalah. Bodoh. Jangan kalah, gua beliin es bonbon. Siap bos. Ayo nih. Iya. Mana lawan gua? Wah, mana lawan gua? Wah, buset deh. Kecil-kecil lu belagu banget. Eh bang, lu gedean, gua kecilan, gua bating lu mata tulang. Buset tulang ayam kali gua. Bodoh. Eh bang, tukang kampak gua pikulan anak botok tiban alu. Pantas. Ntar lu gua gebrak bareng pukulan kalau lu jatuh jangan malu. Buset dah bakal malu gua bang. Bang, kentang bukan sembarang kentang. Kentang diambil dari pitang. Jauh Coba-coba banget. natang. Gua jatuhin lu. Ke kurung batang. Muka lu gua tutupin kutang. Buset. Panjang amat. Eh lu pantun apa cerita? Cerita. Eh bang, paling enak main gampang gromong mainnya di atas bulakan. Lah. Lu jangan banyak ngomong terbuat deblok lu Buset. main alak-alak. Jangan main hidup, blend. Kita kan ganggu. Degan gua bang. Bebas. Udah, kamu udah gua isi lu. Bang kepiting capit kerang, kerang dicapit lobang batu. Lu pasang kuping terang-terang kenalin sip tuh jawara nomor 1. Oh abang dia jawara nomor 1. Iya bang. Ais. Gua akut lu. Eh, eh, wet, wet. Baik dah bang kalau gitu. Ya. Lu bang, gua ikut lu. Ya, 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 wet, ya, ya, ah, ya, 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 ya. Jalan. Hei, pergi. Masih berani lo? Oke. Masih gua bang. Udah, enggak, eh. Eh, bang, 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 bang. Jalan lu bang. Ya, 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 ah, ya, ya. Awas, awas. Awas dong. Bacok. Awas. Eh bang mancing buaya di Marangke dapet ikan mujair. Iya. Emang lu belum tahu siapa gua yang punya ilmu jalan di atas saya? Buset saksi lu bang. Lah gua. Buset gak lu bang. Kagak. aja lu. Cuma kepak-kepak Iya, emang aja lah. Jalan lu, Bang. Asal lu tau nih, Bang, baju gue perutnya 17 jahitan. Kenapa lo? Pucus buntu. Penyakit. Penyakit. Gue marah soal itu berarti lu. Eh bang, di 02 ada Prabowo, di 01 ada Jokowi. Ya, tahu. Eh bang, lu di depan gua jangan sok jago. Yuk kita buktiin siapa yang bakalan mati. Lah yuk. Nanti tak dulu. Kawin. Aja. Kawin urusan belakangan. Iya. Promotion-promotionan. Emang gak bisa. Ini Bang, promosi cuma bisa. Apa? Liatin. Buset juga. Banyak ngomong. Ya, eseng lu. Ayo, udah. Bang, bagaimana ini urusan? Tunggu bang. Bagaimana? Kamu beli kagak udah-udahnya bang? Lah, udah ini, Bang. Bang, pakai sepatu red sebelah gua jamu mata kayak busuk. Saya sebagai palang pintu ngaku palang duluan dalam gua. Kalau ini udah bisa masuknya acara yang lain.